Hello, good morning everybody. Welcome back to our channel, NAGOYAKIM Make Your Life Easier with Brooklyn Kim and ブルックリン直樹です。 yes, we are now here in Brooklyn, one of the suburbs here in New York City, and we are going to the Brooklyn Bridge. そうですね、今日はニューヨークにあるブルックリンブリッジの下で生活している人たちにインタビューしに来ました。そうです。Don't sleep out on this marvelous place here in Brooklyn because as you can see, not only the Brooklyn Bridge, you can see the skyline here. Look at those buildings at the background. It's amazing! 眠らない街って言ったらスリーピングタウンって言った？こっち行かないといけない。ブリッジだけじゃなくて、裏のこれで、ブルックリンブリッジだけじゃなくて周りのビル街いろいろうろうろとなんだかしようと。でしょ？信じられない綺麗。ビルディングのバックグラウンドだけじゃなくて、なんかカラー色は違う。アメリカっぽい。ね、日本と全然違う色。日本も綺麗は綺麗けどね。でも色は different. The color is different from the metropolis of Tokyo. Here you can say that you are already in the States with the color of the buildings. Not just like in Tokyo, you can always say, oh, I'm in Tokyo because of the color of the building. 日本と違うって話ね。ね、色。日本のビルディングが結構みんな同じ色でシルバーと統一されると思いますけど。ね、なんか茶色っぽい。クラシック。そうクラシックなカラー。ニューヨーク。ね。So we are now. Oh, before we forget, if you like these kinds of travel videos, please do consider subscribing to our channel. Hit the like button and the bell icon down below. グッドボタンとチャンネル登録お願いします。お願いします。So let's. If you wanna go here, just get off at Brooklyn Bridge Station, City Hall Station, with the green numbers 4, 5, and 6. You won't get lost because on every station, even though they do not announce the name, you can see it's written on the wall. This is what I'm talking about. Look at the skyline.
してるかな。やったー。I think this is how Carrie Bradshaw walks. あ、そういう感じだね。We hope you enjoy our featured video for today here at the Brooklyn Bridge in New York City.
まあね、ニューヨークにある、ブルックリンビレッジを歩きました。 Yeah. すごい環境確認です。 And if you have the chance in your lifetime to visit here in New York, do not sleep on the Brooklyn Bridge. It is quite an amazing experience. そうですね、人生に、一度行けるか行けないかのアメリカ旅行は必ず訪れた方がいいと思います。 And so if you like these kinds of travel videos, please do consider subscribing to our channel. Hit the like button and the bell icon down below. ね、グッドボタンとチャンネル登録お願いしてください。ね Okay, once again, this is NAGOYAKIM, Make Your Life Easier with Brooklyn Kim and ニューヨーカー新人山崎です。あー、そうです。See you next week!